Yn y fideo yma, byddwn yn codio algorithm genetig syml i optimeiddio ffwythiant. Beth yw algorithm genetig? Wel, algorithm genetig yw algorithm sy'n cymryd ysbrydoliaeth o esblygiad mewn natur. Dechreuwn gan greu boblogaeth o ddatrysiadau potensial, generadur rhain ar hap i ddechrau, yna gwerthuswn pob datrysiad o fewn y boblogaeth yma. Nesaf, bydd rai datrysiadau yn rai sydd ddim yn perfformio mor dda ac yn marw. Mwyn ail gyflenwi'r poblogaeth, bydd sawl datrysiad y rai sydd yn perfformio orau yn atgenhedlu i greu fwy o datrysiadau. Yn y broses atgenhedlu, i sicrhau bod ni'n chwilio am datrysiad gorau posib, rhaid i plant y datrysiadau gorau etifeddu priodweddau o'r ddau riant. Y modd yma y bydd y plant yn datrysiadau newydd nad ydym wedi gweld o'r blaen. Ond hefyd, mae yna siawns da bod nhw'n perfformio yn well na'i rieni. Rydyn ni'n galw'r proses yma yn trawsrannu. Yna, yn union fel mewn natur, mae siawns bach bod rhai'r poblogaeth yn cael mwtaniad. Y reswm dros gwneud hwn yw efallai ffeindio datrysiadau nad yw'n ddibynnol ar y boblogaeth dechreuol. Yna mae'r broses yn dechrau eto, a mae cenhedlaeth newydd y boblogaeth yn cael ei werthuso. Bydd y datrysiadau gweithaf yn marw, a bydd y datrysiadau gorau yn atgenhedlu drwy trawsrannu ei geinynau, ac yna bydd mwtaniadau yn digwydd. Mae'r broses o ailadrodd y cenhedlaeth ar ôl cenedlaeth nes i'r algorithm gorffen. Ar ôl nifer ddigonol o genedlaethau, dylen ni ddisgwyl bod y poblogaeth yn cynnwys datrysiadau llawer gwell na'r datrysiadau dechreuon gyda ni. Yn y fideo hwn, byddwn ni'n ysgrifennu'r algorithm genetig minimeiddio'r ffwythiant yma. Hynny yw, hoffwn ffeindio cyfesurin XY sy'n rhoi gwerth lleiaf posib i'r ffwythiant hon. Yn yr achos yma, ein poblogaeth yw set o gyfesurynau X a Y. Un modd o gwerthuso'r datrysiadau yw i enrifo'r ffwythiant yma gyda chyfesurynau hynny. Bydd y datrysiad sy'n rhaid i gwerth mwyaf ar gyfer y ffwythiant yma yn marw. Hynny byddwn nhw'n taflu'r cyfesurynau i ffwrdd. Wrth atgenhedlu, bydd ddau riant yn creu ddau gwahanol plentyn, sef datrysiad newydd gyda chyfesuryn X y riant cyntaf a chyfesuryn Y yr ail riant. Ac yn ola, pan fydd mwtaniad yn digwydd, dewiswn un gyfesuryn X neu Y ar hap i amnewid gyda rhyw haprif Z. Rwan rydyn ni am dechrau creu'r algorithm genetig gyda Python. Yn gyntaf, fyddwn ni'n mewnforio'r llyfrgell random, oherwydd byddwn ni'n defnyddio nes mlaen yr cod mwyn creu'r poblogaeth cychwynnol ac ar gyfer y mwtaniadau. Nawr, mae angen diffinio'r ffwythiant a ddefnyddio ni werthuso'r datrysiadau. Hynny yw y ffwythiant rydyn ni eisiau minimeiddio. Mae angen diffinio dau ffwythiant arall, un ar gyfer trawsrannu ddau riant i greu plentyn ac un ar gyfer achosi mwtaniaid. Diffiniwn y ffwythiant trawsrannu sy'n cymeryd dau riant. Mae'r ffwythiant yma yn mynd i ddychwelyd plentyn gyda chyfesuryn X y riant cyntaf a chyfesuryn Y yr ail riant. Nawr diffiniwn y ffwythiant mwtanu, sy'n cymeryd un datrysiad i'w mwtanu. Rhaid dewis pa gyfesuryn X neu Y i fwtanu.
Hanner o'r amser byddwn yn mwtanu'r cyfesuron y, ac hanner arall yr amser fyddwn ni yn mwtanu'r cyfesuron x. Nawr mae gennym ni'r offer yna i fynd ati ag ysgrifennu'r algorithm. Dechreuwn drwy osod hadyn ar gyfer llif o haprifau. Nawr diffiniwn y poblogaeth o datrysiadau. Mae datrysiadau yn yr achos hon yn tybl, a ddechreuwn drwy osod cyfesurannau x ag y ar hap. Byddwn yn diffinio'r poblogaeth o 16 datrysiad yn fan hyn. Mae angen cadw trac ar pa datrysiad yw'r un gorau, ac ar hyn o'r bryd, dydyn ni wedi gwerthuso unrhyw datrysiad, felly dydyn ni ddim yn gwybod pa un yw'r gorau. Ond, fel placeholder, dewiswn y datrysiad cyntaf fel y gorau am y nawr. Rydyn ni'r algorithm hon am 100 o genedlaethau. Dylwn ni ffeindio datrysiad o optimum o fewn yr amser yma. Nawr rydym am gwerthuso'r poblogaeth. Cofiwch, yn y fideo ar ffwythiannau lambda, gwelwn sydd i ddefnyddio rhestr yn ôl rhyw ffwythiant. Byddwn nhw'n gwneud hyn yn fan hyn, gan ddewis ein ffwythiant gwerthuso f fel y ffwythiant i'w drefnu yn ôl. Mae hwn yn trefnu mewn modd esgynnol, felly datrysiad cyntaf yn y rhestr nawr yw'r gorau yn y cenhedlaeth yma. Nawr gwiriwn os yw hwn yn well na'r datrysiad gorau cynt. Os ydy rydyn ni'n diweddaru'r gorau. Nawr i ladd y datrysiad gwaethaf, yn y darn marw. Lladdwn y 6 datrysiad gwaethad, felly rydyn ni ddim ond eisiau cadw'r rhestr o'r poblogaeth i fyny at y degfed index. Nawr i wneud yr atgenhedlu a trawsrannu. Rydyn ni eisiau i'r 3 datrysiad gorau atgenhedlu dau gilydd. Rydyn ni eisiau plentyn ar gyfer pob un o'r 3 yma heblaw am datrysiad sy'n atgenhedlu dau gilydd, a creu'n rhestr o blant. Rydyn ni eisiau plentyn o 2 riant, felly rydyn ni'n edrych ar trawsrannu. Ar gyfer rhiant 1 yn y 3 datrysiad gorau. Ac ar gyfer rhiant 2 yn y 3 datrysiad gorau. Newid lleoliad y cromfacha. Os nad yw'r 2 riant yn yr un datrysiad.
Nawr ychwanegwn y plant i'r poblogaeth. Nawr i fy mwtanu. Mae gan bob datrysiad 10% siawns o mwtanu, felly byddwn nhw'n creu rhestr newydd, yn naill lle mwtanu'r datrysiad neu ei gadw fel y mae. Os rhedwn y cod yma, adiw cron bach. Os rhedwn y cod yma, ddylen wedi ffindio datrysiad gorau. Felly mae gorau yn rhoi cyfesuron x o tua 0.3 ac yn rhoi cyfesuron y o tua 0.2. Gwelwn bod y datrysiad yma yn rhoi gwerth yn agos iawn i 0 i ni. Felly yn y fideo hon, rydyn ni wedi edrych ar beth yw algorithm genetig, rydyn ni wedi defnyddio algorithm genetig i minimeiddio ffwythiant gan ddefnyddio Python.